Op, op, op. Ih, aha. Ah. Iya, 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 iya. Op, op, op. Op, op. Ih, dapat lagi, Bung. Oh, ikan masai. Ikan kiro. Oh, ikan ilang, kawan. Panen. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sahabat hobi ya, bro. Oke, bro, jadi kali ini saya mancing di kampung. Jadi kita target buruan kita ikan puyu, papuyu. Jadi jangan lupa ikuti kami terus dan jangan lupa like, komen, dan subscribe Penjelajah Minang. Cik, arepek dang teh. Oh, puyu mantap. Lamo nak strike. Tuh. Oh, rongik. Oh, banyak rongik siko, kawan. Tu banyak siko. Lagi di bawah tangkap dia, biaso dia. Di ma? Teh, den. Biko lah. Tu ikan nak. Pek kawan wak kau ah. Oi, lopek je strike je cako dek lah. Oh. Ikan poreh. Oh. Manganyo tak ke? Eh, lagi mah. Tabung. Spot rancak. Hanyo nyo itu tu. Lamaknyo bando awak, yo. Samo no ini. Ha. Tu iyo lah. Wah. Bonam kali, ha. Ha. Sangkuik, eh. Oh, bismillah. Ayo, jalan. Oh, makan, eh. Op, eh. Pingsan. Ikan masai kah, eh? Makan elok. Iya, iya. Iya, iya. Iya, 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 iya. Iya. Op, op, op. Op, op. Ih, dapat lagi, Bung. Oh, ikan masai. Alhamdulillah. Spot mantap, Bung. Iro ndak, ah. Oh. Nice. Op, makan, eh. Op, eh. Pingsan. Ikan masai kah, eh? Ha, ha, makan elok. Iya, iya. Iya. Weh, ilang papang awak mah. Op. Ih, strike lagi, Bung. Ikan nila, Bung. Alhamdulillah. Ah, tampek rancak kawan ah. Nice. Uhup. Strike one. Ni kan surang makan lah, siru dulu kan, siko ha. Oke, wah. Pemandangan rancak lo di lakang kan. Ah, makan liak kan, makan liak. Cak siko se nganyek cako kan, cako lah duo tompek kami poi. Ndak dapek dah. Hop, hop. Ayo. Irik kili kawan. Yo, suaso lah. Konok katinyo, poi. Makan, makan. Bok, bok. Makan bok lagi tu. Op, alhamdulillah. Ihi. Dapat lagi, Bung. Ikan mas saya lihat. Godang, mantap, godang. Godang, Bung. Main lah. Sep. Ikan masai. Tu kan nyes tu kawan lah. Op, op. Deh, nampak. Pemandangan rancak ah. Sore-sore mancing kita. Ah, tu kana. Op. Toru. Toru. Hop, hop, hop. Aha. Ah. Sinyak lah, banyak pe ah. Oh, alhamdulillah, dapat lagi, Bung. Kau nak dapek lah stand lah. Alhamdulillah. Ih, ikan mas liak. Lumayan. Tengok nak stand dapek lo kecek eh. Wak siko lalu ndak. Kaburu pindah kate ko. Tak kawan. Ah, bilang lah bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ikan mantap lah. Sesore lo mak nganyia kawan. Oh. Kana lek ikan. Wah. Kok tangah asik. Makan liak. Op. Op. Alhamdulillah. Ihi. Alhamdulillah rabbil alamin. Nah, ikan mas baliak. Kawan, mantap, Bung. Panen kita hari ini. Hihi. Ini ikan mantap, Bung. Wah, ikan masai namo kampuang awak, kawan. Ha. Ikan masai. Buta. Ikan makan dong. Makan ya. Op, iyo deh, lupi. Alang. Ah, ndak rasaki deh, Mang. Ni dapek nyo ndak cako ajo ngecek. Dapek ikan. Buset, mantap, Bung. Spot tepi sawah. Hah? Andeh, gayang mah nyo. Sidang nyo apik tu, bah. Nyek kas tu. Tu, dapek dong. Oh. Liku dapeknyo, kawan. Ha. Liku. Op, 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 op. Strike, Bung. Oh, lelek, bara kilo? 5 kilo. Oh, deh, deh, deh. Tang deh. Mantap. Iwan kiro. Oh, ikan ilang, kawan. Panen suntonyo. Oh. Anyuan. Tu asie urang, kawan. Oh, banyak caro makan ni deh. Hop. Ah. Ini gua tu. Semuanya, jadi sekian dulu mancing kita untuk hari ini. Karena udah azan maghrib, jadi kita akhiri ya. Jadi besok kita akan coba mancing lagi, teman-teman. Jadi kami ke sini cuma sebentar, dari jam berapa tadi? Karena kami tadi mancing dak sini, teman-teman, di apa, di Sungai Besar. Jadi nggak ada dapat, jadi kami pindah ke sungai kecil. Di sini lokasinya, sini. Jadi besok kami coba mancing lagi sini, teman-teman. Tadi lumayan banyak strike ya. Mantap. Salam penjelajah Minang, mantap.